Itna, itna lamdang a bei ngei lo itna, hia le tangan bang ki-itna hi. Itna in dawh zo a, itna in ngak zo a, itna vangtui bang kikawmna hi. Kei kong ding ding a, tuni-in ah siangtho kitenna tawh kisai-in ah Tangkhual Sian Muang le Timsan Vungte Pasian mai-ah kamciamna nei-in ah siangtho kitenna hun zang thei ding ahih manin ah, hih lai munah hong pai mite khempeuh a masa-in ah i Topa Jesu Khrist minin ah khut kong len ahi. I program zat dan ding tawh kisai-in ah den ciangin a pulakna kong nei ding a, tua ma-in ah mipite in ah i theih ding pawlkhat kong gen ding a, manlak tawh kisai-in ah pawlpi in ah ngeina a kinei ahi tuan lo ahi a, ahi zongin ah manla dinga a kisehte lo buangin ah phone khawng tawh la a kilehsep suk lo dingin ah mipite i kingen ahi hi. Program tawh kisai-in ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah mopawi tawh kisai kisamte simkhiatna kong neih zawh ciangin i vekpi-in ah la i sa ding uh a, la nambat Tedim labu 464-na i sa ding uh ahi. U le naute aw, tuni-in ah i sanggamte kitengsak dingin Pasian mai-ah kikhawm i hi uh hi. Kitenna pen mihingte omzia dingin Pasian in a geelsa ahi hi. Lai Siangtho sungah zong mi khempeuh in kitenna pahtawi ding hong ci ahi hi. I biak ahi Topa Jesu Khrist in zong Kanaan khua mopawi ah mopawi kitenna ah amah in zong a na pahtawi hi cih i thei uh hi. Tua ahih manin ah tuni zingsangin ah hih lai muna hong pai mite a nuamte nuampih a, a dahte dahpih a, a paikhawm ding ahih mah bangin nopna hun sunga hong pai mite khempeuh in ah hun nuamtak i zat theihna dingin ah a masa-in ah Pasian tungah lungdam thu i puak ahi. Piaksamna Lai Siangtho, Korin masa a lian 11, a neu 11 panin kong sim ding hi. Ahi zongin Topa thu sungah i nuntakna ah numeite pen pasal tawh loin a tangdin zo hi lo a, pasalte zong numei tawh kop loin a tangdin zo hi tuan lo hi. Lai Siangtho simte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Mihingte nuntak zia ding Topa nangin na geel a, na vaihawm a, tua na vaihawmna sungah Topa Pasian na tate nong nungtasak a, tuni-in ah ka sanggam itte uh Topa, Khualsian Muang le Dimsan Vungte in pawlpite le Topa Pasian nangma mai-ah kamciamin siangtho kitenna hun zang ding ka hi uh hi. Hih hun hong pia Pa Pasian pahtawina nang kong pia uh hi. Topa Pasian nangmah in hih hun hong tang inla, pahtawina le minthannate nangin hong tang inla, hih hun ka zat hun sung khempeuh in ah haksatna, buainate om lo a, nong makaih a, nong kithuahpih a, nong ompih dingin ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin nangma khut ah kong ki-ap uh Topa Pasian. Amen. La nambat 464-na i vekpi in ah i sa ding uh hi. Nangmah hong muan theihna hun Topa aw, na huh in. Haksatna thuak ciangun na ompih tawntung in. Leitung manusiat ni dong nang sungah kipuh hen. Na innpi ah hong tun dong nangmah hong mawk uh hen. Kitenna tawh kisai in ah pawlpi in vai a hawmna thu, phalna thu hong pulak dingin ah LCC Secretary Jesu min tawh a zawn hi ni. ZBC a kiphuh zawh committee 359-na, tukum a dingin a 11 veina, Nalan ZBC Committee Room. Thukhensat nihna ah, Tualupa Kap Khan Nangte innkuan in Tang Evan Khual Sian Muang le Lia Dim San Vung, Doctor of Reverend Zam Sian Piang te tanu pawlpi ngeina tawh kiten theihna ding hong ngetna uh kigen khawm a, Pasian le pawlpi mai-ah kiten theihna ding a lunggulhnate uh haksatna dang om loin LCC committee in kisansak hi. Kiten ni dingin date ni 10, kha 11, 2023 hoih kisa a, biakpiak kipat hun ding nai 11 le a lang AM hun a kipat dingin kithukimin kiciamteh hi. Kitenna tawh kisai in ah pawlpi in lai kisuang in ah, laisuanna tawh kisai in zong haksatna bangmah om lo ahih manin tuni in ah kitenna sai thei ding i hi hi. Kitenna tawh kisai in ah theih ding thu, thu thum kong simkhia ding a, tua zawh ciangin ah kitenna lamah i hun zangto ding hi hang. Khatna ah, pasal le numei a siangtho kitenna tawh pumkhat suakin, a nuntak sung tawntung lungdam khawmin, haksatnate thuak khawm a, khat le khat tha kipia tuah, kihuh tuah dingin kitenna Pasian in ah a vaihawm ahi hi. Nihna ah, amaute ki-itna le kilunggulhnate Pasian in siangthosak a, ama deihna bangin a makaih theih innkuan a suah theihna ding deihna tawh Pasian in hih kitenna bawl hi. Pasian thupha ahi gila gah gam manpha, tapa tanute nei-in, suan le khakte nei a, innkuan phungcing Pasian a zahtak mite a suah theihna ding deihna tawh Pasian in siangtho kitenna bawl ahi cih tuni in ah a thakin ah i tel ding hoih i sa ahi hi. Kitenna lam saito ding i hih manin mopipa le monu le a tecite Jesu min tawh hong ding dingin i zawn ahi. Pasian le pawlpite mai-ah kiteng thei ding na hih manun lungdam huai hi. Tu-in pasal kong dong masa ding a, tua khit ciangin numei kong dong kik ding hi. Nang Khual Sian Muang, Pasian min tawh kong dong hi. Hih Dim San Vung pawlpi ngeina tawh kituakin na zi hi dingin lungsim takpi tawh itin, a nuamah hi-in a haksa ah ahi zongin nusia loin hoihtak ompihin kem a, sihna in hong khan mateng tenpih dingin na kiciam hiam? Ka kiciam hi. Lungdam hi. Nang Dim San Vung, Jesu min tawh kong dong hi. Hih Khual Sian Muang pawlpi ngeina tawh kituakin na pasal hi dingin lungsim takpi tawh itin, a nuamah hi-in a haksa ah ahi zongin nusia loin hoihtak ompihin kem a, sihna in hong khen mateng tenpih dingin na kiciam hiam? Ka kiciam hi. Lungdam hi. Khut taklam tuak hong kilen un. Pasal kong dong masa ding a, tua ciangin numei kong dong kik ding hi. Ka cih nung nong zui ding uh hi. Pasian le Pasian le pawlpi mite theihpihna tawh pawlpi mite theihpihna tawh tu-in kei tu-in kei Khual Sian Muang in Khual Sian Muang in nang nang Dim San Vung Dim San Vung sihna in hong khen masiah sihna in hong khen masiah ka it mahmah ka zi hi dingin ka it mahmah ka zi hi dingin Pasian le Pasian le a pawlpi ngeina siangtho tawh a pawlpi ngeina siangtho tawh kizui-in kizui-in kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Cimawhna le cihtheihna ah cimawhna le cihtheihna ah zawngkhalna le cidamna ah zawngkhalna le cidamna ah gentheihna le nopsakna ah gentheihna le nopsakna ah lungkia ngei loin lungkia ngei loin hong hehpih tawntungin hong hehpih tawntungin hong it tawntungin hong it tawntungin hong kem tawntung dingin hong kem tawntung dingin Pasian le Pasian le pawlpite mai-ah pawlpite mai-ah ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Lungdam hi. Numei in ka cih nung hong zui in. Pasian le Pasian le pawlpite pawlpite theihpihna tawh theihpihna tawh tu-in kei tu-in kei Dim San Vung in Dim San Vung in nang nang Khual Sian Muang Khual Sian Muang sihna in hong khen masiah sihna in hong khen masiah ka it mahmah ka zi, ka pasal ka it mahmah ka pasal hi dingin hi dingin Pasian le Pasian le a pawlpi ngeina siangtho tawh a pawlpi ngeina siangtho tawh kizui-in kizui-in kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Cimawhna le cimawhna le cihtheihna ah cihtheihna ah zawngkhalna le zawngkhalna le cidamna ah cidamna ah gentheihna le gentheihna le nopsakna ah nopsakna ah lungkia ngei loin lungkia ngei loin hong hehpih tawntungin hong hehpih tawntungin hong it tawntungin hong it tawntungin hong kem tawntung dingin hong kem tawntung dingin Pasian le Pasian le pawlpite mai-ah pawlpite mai-ah ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Lungdam hi. Note in na kiciamna uh kipsak nading zungbuh nong tawi uh hiam? Khut veilam hong kilen un. Ka cih nung hong zui in. Kong itna kong itna lungtang bek hi lo lungtang bek hi lo Ka pumpi le ka pumpi le ka neihsa khempeuh ka neihsa khempeuh a vekpi in a vekpi in kong piakkhiatna le kong piakkhiatna le ka thuciamnate ka thuciamnate a kip tawntungna a kip tawntungna teci dingin teci dingin hih zungbuh hih zungbuh kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Keimah in keimah in kong itna kong itna lungtang bek hi lo lungtang bek hi lo ka pumpi ka pumpi ka neihsa khempeuh ka neihsa khempeuh a vekpi in a vekpi in kong piakkhiatna le kong piakkhiatna le ka thuciamte ka thuciamte a kip tawntungna a kip tawntungna teci dingin teci dingin hih zungbuh kong bulhsak hi. Hih zungbuh kong bulhsak hi. Na khut taklam tuak uh hong kilen un. Tu-in Khual Sian Muang le Dim San Vung te thukimna in Pasian le a pawlpite mai-ah pumkhat suahna ding thuciamna a bawl bangbang un, keimah in Pasian le pawlpite tung panin ka ngah thuneihna tawh amaute nupa suakta uh hi cih Pa le Tapa le Kha Siangtho min tawh ka pulak hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Mipite i vekin ah ding ni. Thu ngen ni. Pa le Tapa le Kha Siangtho khat bekin note thupha hong pia in hong kem tawntung henla, note tungah ama hoihna itna khuavak ni tang bangin tu le tawntungin hong tangsak den ta hen. Amen. Mipite tuni. Certificate piakna hun hisak ding a, certificate simkhiatna kong nei ding hi. Zomi Baptist Church registration number a kigelh a, affiliated to CBCNEI headquarters Champhai, Bethel Veng, Mizoram, India, kitenna certificate. Hih certificate in Khual Sian Muang, son of Kap Khan Nang le Miss Dim San Vung le Dim San Vung, daughter of Zam Sian Piang, Christian ngeina siangtho in kiteng uh hi cih lahna hi. A nuntak sung tawntung uh muanhuai taka kiteng a omkhawm tawntung dingin Pasian le pawlpi theihpihna tawh kiciam uh hi. Kiten ni, ni 10 November 2023, kitenna mun Hnahlan, kitengsak Reverend Sawm Tuang ahi a, registration number 9na ahi hi. Lapawl, pawlpi lapawl i sam ding uh a, Nalan ZBC tu laitak khangno ki-om lo ahih manin ah pawlpi bup in ah la hong sa ding uh ahi. Jesu min tawh amaute sam ni. Letsong piakna LCC Hnahlan panin ah sam hi ni. A masa in ah hih citation kong simkhiatna kong nei ding a, tua khit ciangin ah hih lai-ah mote hong dingin tua ciangin ah hih lai piakna kong nei ding hi. Siangtho kiten lungdampihna, Tang Evan Khual Sian Muang le Lia Siamah Dim San Vung. November ni 10, 2023 in Hnahlan ZBC biakinn ah Pasian mai-ah kamciam a, pawlpi ngeina siangtho tawh a kiten uh lungdampihna in hih laipi kong pia uh hi. Pasian in a gawmsa kuamah in khen kei ta hen. Upa Thang Ro Siam, Chairman, Upa Cin Khen Kham, Secretary, Zomi Baptist Church Hnahlan. Pasian min phatna la hong saksak dingin ah Lia Man Ngaih Suan, Jesu min tawh a zawn hi ni. Itna, itna lamdang a bei ngei lo itna, lia le tang an bang ki-itna hi. Itna in dawh zo a, itna in ngak zo a, itna vangtui bang kigawmna hi. Etin na lo ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawn khang sawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Kuamah na min sial a, lia le tang kigawmte, a sak mel uh ka mu ciangin, nung ciang vankhua nuam a, Khrist tawh tui bang gawm ding, mel hong musak hai bang hong ngaklahsak. Etin na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawn khang sawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Tungsiang mangsim thusa, lia le tang kigawmte, nangma min thupina hi hen la, innkuan sung thanna ding, pawlpi sung thanna ding, nangman amaute vualzawl in aw. Etin na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawn khang sawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei Din na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khang sawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Lungdam ei. Lasa siam e. Le tu zingsang in ah, tu hun in ah, ei sanggamte kitenna tawh kisai in ah, hun nuam tak i zang thei uh a, nakpi takin ah a lungdam huai a. A diakin ah kei a ding bangin ah angtan huai ka sa a, ka khangualpih khat, a mihing mihinna tawh ci leng ka sanggamte khat ahi a. Tuni in ah amaute Pasian mai-ah thuciamna bawl thei ding banga kei Pasian in ah damna hun phate hong piak a diakin ah kei bang ka lung a dam mahmah hi. Thu saupi tak gen hun zong hi khol lo kha thei ahih manin ah, saupi tak i gen sawm kei ding a. Den ciangin ah, den a kipulak mah bangin ah, hih lai biakinn program i zawh ciangin ah hua a khangah, joint reception om ding a, tua lai zong hih lai muna hong pai mi khempeuh in ang kihelpih dingin ah a kizawn kik i hi ding a, tua lai munah letsong a pia nuamte khempeuh hi taleh, program tuamtuam lasa nuamte hi zongin ah, tua lai munah tanzau zaw in ah kihong ding hi cih i kigen, i gen nop hi hen la. Ciangin ah innka khua hoih in ah ni sa pian ahih manin ah, inn sungah lak kita nawn lo ahih manin ah, inn sungah a tu ding om mahmah zong om kha ding, upa makaite zong, pawl tuamtuam panin zong om kha ding hi hang. Ahi zongin ah hong theisiam dingin ah Jesu min tawh tu zingsang in ah a kizawn thak hi hang ei. Le Lai Siangtho simna kong nei ding a. Marka lian 10, a neu 8na panin ah 9na zo in ah kong sim ding hi. Amau nihte pen pumkhat bang ding uh hi, na kici hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, a ci hi. Lai Siangtho simte Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Pasian hehpihna tawh tu-in ah Nahlan ka om zawh, Nahlan khawk ka om zawh, nupa kop limlim a kop giatna bang ka letthatna bang ahi tei ta sam a. Ahi zongin ah, mite ciamnuihna kingah pian pen bang hiam cih leh, ei zong tangval lai hi ciangin ah cih hi mawk in, tua pen tawm khat, gen nuamsa mahmah pawlkhat om thei in. Tua ahih manin ah tuni in ah tangval lai le papi kihanthawn dih ciangin ah, papi ding pa in bel siam taka a lak siam zong kisam mai thei tak hi mate. In ah tuni in ah huamzau thei bang pen in ah gen ni in ah point nih point thum i gen ding a. Ka gen khelh kei leh Reverend Lian Hming Thang a cih pa in ah bang gen hiam cih leh, an in hmangaih em mai a, tihngaihna an hre lo, an in nei ta ni, a cih dan deuh in ah, tuni in ah i sanggamte zong ki-it mahmah ahih manin ah, a ki-itnate uh cih ngaihna ding mahmah thei nawn lo ahih manun a kiteng hi ta mai le kilawm ahi a. Tua ahih manin ah hih lai munah eite zong a lungdampi a a paikhawm i hih manin ah nakpi takin ah lungdam huai ka sa a. Pasian in ah mi nihte a tenkhop uh ciangin, a kiten uh ciangin tua mite pen Pasian in bang ci hiam cih leh amaute pumkhat hi nawn loin, mi nih hi nawn loin ah pumkhat a suak ta uh hi a ci a. Tua ahih manin ah tua bang mite pumkhat suahna khen theih nading dan Pasian in ah mite tungah na pia lo ahih manin ah tuni in ah a thak in ah i phawk ding na tampi tak om hi in ah ka ngaihsun ahi. Khatna bang hiam ka gen nop cih ciangin ah, kitenna tawh kisai in ah itna om lo in ah kitenna kibawl thei lo hi. Itna i cih pen a poimawh mahmah thu khat hi a. Itna i cih in ah, i itte adingin ah na hoih pipi zong hong sem zosak hi ei. Thupit dan pen, Greek-te in ah itna thu nam li bangin ah a na nei uh a. Tuate lakah eros love a cih pen pasal le numei kikala itna ahi a, hih pen poimawh mahmah hi ei. Tuni in ah i theih dinga hoih ka sak thute laka khat pen bang hiam cih leh, eros love i cih pen numei le pasal kikala Pasian in ah itna a neihsak ahi a. Tua ahih manin ah tuni in ah i telcian nadingin ah tua itna pen ka gencian nuam ahi. Ei Zomite bang a diakin ah itna cih pen, aw, ka itsa hi lo maw ci a, a it ngeungau tawntung ding khawng a, a kingaihsun mi nam khawng i hi kha phial thei kha ding a. Itna, nupa kala itna cih pen Pasian in a bawl dan a lamdang mahmah a. Tate itna khawng, nute itna khawng pen a tuam ahi maw. Tu-in ah nu le pa tampi tak zong hih lai munah i paikhawm uh a, i tate pen mi in ah tai deih ciangin ah i tate pen hong tawisak henla, a biang khawngah hong tawpsak henla, hong itsak mah bangin ah na khawng hong leisak henla, puan silh ding khawng hong pia leh pen i lungdam mahmah hi. E, hua pa in ah ka tate hong itsak tak ei, ngaihhuai tak ei, fel tak ei kici kha ding. Ahi zongin a nupa itna leuleu ahih leh i ta, i zi pen, ahih kei leh i pasal pen numei dang in ah, pasal dang in ah hong itsak henla, hong kawisak henla, hong tawpsak henla, na khawng leisak leh pen i lungdam het lo ding ahi ve maw. Ahi hia le, mite hong itpih ding kideih khol lo ei ve. Mite hong ngaihpih ding pasal khawng, zi khawng kideih khol lo ei. Tua ahih ciangin zi le pasal a i kilak ciangin ah bang hiam cih leh, zi le pasalte mah ki-it cih taka ki-it ding thupi. Tua ahih manin itna i cih pen bang hiam cih leh, mipil misiamte in ah itna i cih ciangin ah tua bang hi, tua bang hi ci-in ah gen kha thei kha inteh. Ahi zongin ah Lai Siangtho tawh kituakin itna i cih pen gamtatna hi. Halleluiah. I Topa Jesu Khrist ei mihingte hong it mahmah ahih manin ah, Johan a lian 3 a neu 16na bang kici hiam cih leh, Pasian in leitung it mite it mahmah ahih manin ah, a mite, a it mite adingin a neihsun a Tapa a piak dong itna lak hi ci mawk ei. Itna i cih ciang gamtatna tawh lahkhiatna ahi hi. Tuni-in ah ka zi it mahmah in tenpih ci-in ah na zi adingin ah bangmah leitungah a manphat nading na neih na piak kei leh tua pen a tawpna ah siatna hong tun ding nupa ka. Tua mah bangin pasal adingin zong tua mah hi. Ko khua ah kiteng thakte khawng om cianga na khawng kileisak in ah, na a kileisak ciang vua, hih bang hong na lei, a rong zong hoih peuhpeuh o, khawng kici e maw, ei mite sung bangah. Pasalte in ah, i zi, ka zi in hih pen gengen ahih ciangin ah leisak ning e, khawng ci ding e. Ka zi in hih bangte eng mahmah ahih ciangin ah khatvei sunsun leisak ning e khawng ci ding e. I kingaih lai dan mah a maw. Ka pasal in ah, a pheituam, ka pasal pheituam pen, ahih kei leh ka pasal khedap pen, a color zong, a rong mahmah zong, dalo lawmlawm ta ahih manin ah khedap thak khawng leisak ning e khawng ci dingin ah hong kileisak ciangin i hoihsap phial kei zongah lungdam tak ei ci lehang, nang sangin ah a leite lungdam zaw ding. Nupa kal a ding poimawh mahmah hi. Khatvei, tangthu ka simkhakna bang ci hiam cih leh, pasal khat in ah, ka nasem CEO hi in ah, amah pen manager khat hi in ah, ka nuai-a te adingin birthday ahih ciangin ah, ka nuai-a nu birthday ahih manin ah tua adingin ah na ka va leisak ding hi ci-in ah a pai leh, bang hiam na deih ci. Tua saingaknu in ah bang hiam na deih a cih leh, tua pa in ah, ka nuai-a nasemte khat birthday hi in ah, khat peuhpeuh nang hoihsak peuhpeuh hong pia in cih leh, Ten lo ding maw cih leh, ka leisak bangbang lungkim lel inteh ci e. Tua leh lei-in ah lungkim. A maw a nuai a nasemte lungkim ta kei maw boss, khawng zong ci kha mai thei ta. Tua leh tua pa mah pai leuleu in ah ka zi a ding na hua kong leisak de, hua color, hua color hong pia in ci. Aw, zanhal mah a lah nong leisak in ah na tel kei a, tun na tel a ci leh, khat peuhpeuh lei leng zong ka zi lungkim tuan lo ding hi, khat peuhpeuh hong pia in ci. Tua leh a zi kiangah hih kong leisak hi cih leh, hih pen hoih kei vaw, color tua bang ve aw, tua bang deuh vaw, hih sanga hoih zaw deuh hong lei lo a, tua bang na lei khawng ci hi ci. Nupa khawng zong maw, pasal in ah khat veivei hong surprise ding kisam ei, numei khawng khat veivei kisurprise ding kisam hi. Tua lai lungkim siam khawng i kisin ding kisam. Pasal leisak khempeuh, tua in zong tua lei zaw ven, tua color khawng hoih zaw hi lo maw ci a phun pahpah lo ding hi leh kilawm ahi ve. Nupite in thei deuh vo. Tua ahih manin ah tuni in ah itna i cih pen gamtatna tawh lahkhiatna hi a, ka pasal in ah ka zi it mahmah in la ing cih ciang bek a hoihsak khomsak lo in ah, ka zi in ah a kisap bang hiam, mailam hun ciangin a kisap ding bang hiam cih ngaihsun kawm in ah kiten ding hi leh kilawm ahi. Tua mah bangin numei in zong ka pasal in ah a kisap bang hiam, ka pasal in ah a lungkim lohna bang hiam, a lungkimna bang hiam ci-a khat le khat ki-en tuah, itna kilah tuah ding ahi hi. Tua in ah nupa kal kipsak ahi hi. Nupa khawng maw kithuah zel ding e, biakinn khawng paikhawm zel ding e. Tua bang ding dan ahi hi. A nihna ah nupa in ah Pasian zonkhop ding kisam hi. I neihkhop khat, common goal khat i neihkhop kei leh nupa kilungtuak thei lo hi. Tua zong bang hiam i kilungtuak nading ci, Pasian lo kilungtuak thei lo hi. Triangle bang ahi a, kil thum nei bang ahi a, a kil tung pen ah Pasian om hen la hi leh, a kil nihte ah, a nuai lamate ah nupate om hi bang hi leh, Pasian a zonkhop uh leh nupate lungtang zong kituakin kinaih deuhdeuh hi ci uh ahi ve misiamte. Ahi hangin ah tua adingin ah i common goal pen bang hiam cih leh Jesu Khrist pen i neihkhop ding kisam hi. A pasal bekin Pasian zahtak in ah a zi pen kikhawm ngei lo cih khawng innkuan nupa kilem taktak thei lo hi. A zi in ah Pasian zahtak mahmah in kikhawmkhawm, thu ngenngen, khitui luangluang in, ahi zongin a pasal in don lo cih khawng pen nupa pen tampi takah i kitot loh nading kitawng thei hi. Tua ahih manin ah common goal khat Jesu Khrist i etkhop ding kisam hi. Tua ding kisam mahmah ka sak pen bang hiam cih leh, bang hang ahi gen ka hiam cih leh, nupa khawng a i kibawl ciang a, ci ni in ah, kei a zi nei lo penpen in ah hong gen ning in ah, nupa khawng i kibawl ciang a innkuan, i khantohna innkuan khawng kibang lo hi. Maw, counselling piakna zong ka na gen a, zan in ah Tuimang ah nahlan hong zuan ding in ah Tuimang panin ah hong pai suk in ah, hiah, Dimsante mo va pi in ah, Dimsan ve va pi in ah hong pai suk in ah, khatvei leh lam khuak mahmah ding, khatvei leh lam to mahmah kha mai thei tak. Khatvei leh guam thuk sungah nawk in ah, khatvei leh maw haksatna tampi tak, khatvei leh huih hat mahmah mai thei, zong khu mahmah mai thei tak. Ahi zong a Champhai lam pan hiah muang pang Leisenzo pan a hong pai in ah, Leisenzo lampi pen alkatra tawh kizut in ah, lampi nuam taka zong a siamte hanga zong hong pai mai thei tak ahi ve. Nahlan gawl khata, ngahlan tung tuaktuak dia, numei le a pasal nahlan tung tuaktuak ding ahi hang, a mawtaw tuan uh zong kibang lo, a lampi uh zong kibang lo ahi ve. A hek zong kibang lo hi. Tua mah bangin innkuan zong maw, i khankhiatna zong kibang lo, nu le pa khirh zaw deuh zong om mai thei tak, nu le pa phunciak deuh zong om mai thei tak hi. Ahi zongin ah nupate in ah gawl khat nei khawm lehang, Pasian mitsuan khawm lehang hileh, tua lai-ah kilemna om thei pan hi. Tua bang ahih kei leh kitawng thapai thei hi nupa, ki-it mahmah napi in ah. Nang uh innkuan tua bang deuhteh, na uh lam tua bang deuhteh, khawng i kicih khak ciangin ah poi mahmah thei kha hi in ah ka ngaihsun hi. Tua in ah innkuan sung nupa bek hi lo, mailam manawh lamte hi taleh, i nung lamte hi taleh, haksatna tampi tak tun thei ahi. Tua ahih manin ah tuni in ah nupate in ah bang hiam cih leh i kisap, nu le pate in zong tuni in ah thei ni. I goal ding pen Khristian i hih mah bangin ah i goal khat om khawm dingin ah a kisam bang hiam cih leh Jesu Khrist mitsuan khawm ding, zong khawm ding hi hang. A khingbai in zong kei ni. KG a kibuk ciangin ah, a kikim lianlian ciangin ah, hih ci-in ah kihoih ton a, kithakim tuak hi. Tua banga nupa paikhawmte pen khua khatin zong zo lo hi, zo zo lo hi na ci. Tua ahih manin ah tuni in ah i innkuan sungah, i nupa kalah Jesu Khrist liansak pen ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah tuni in ah nupa thakte hi taleh, hih lai munah hong paite zong i kisin ding hoih hi. Khristian innkuan kibulpatna hi mawk i hih manin ah, i innkuan sungah hoih kei leh, i innkuan sung kikepzia, Jesu Khrist tawh, thu tawh kituak a innkuan nupa i khantoh kei leh poi mahmah thei hi. Nupi tampi tak, papi tampi tak, a tate tung uah bang hang a phunphun hiam cih leh, khat veivei ciang ka ngaihsut ciangin ah amau mawhna hi kha ding hi cih khawng ka ngaihsutna hong om thei ahi. Tua ahih manin ah innkuan hoih bawl dingin ah nupa in ah Jesu Khrist mitsuan a i zonkhop ding nakpi takin ah kisam ahi hi. I Lai Siangtho simna ah tua mite pen pumkhat suakta uh ahih manin ah Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Lai Siangtho sung khawng i sim ciangin ah sihna lo pen nupa kikhen theihna dan om lo ahi. Angkawmna ahih leh khat suakta ding a, khat dan kipia ding hi. Nupa a kibawl ciangin, nupate kibawl ciangin Pasian mai-ah kam a ciam uh ciangin ah mihing mihinna tawh kam kiciam hi lo a, Pasian mai-ah kam ciam hi a, kam a ciam theih nadingun ah, kiten theih nadingun ah Pasian in ah tua mite a gawm ahi hi. Tuni-in ah i phawkpih ding hoihsa ing. Pasian vaihawmna om lo-in ah nupa suahna pen lauhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, innkuan vaihawm lelna khawng ahih loh zia pen Pasian in ah a vaihawmpih, Pasian in ah a phal hi kei leh, mihing khawng i lungsim kibang lo. A diakin ah Mizo gam lam le hih Kawlgam lam ei mite tektek zong i paizia zong kibang lo-in ah kithumuh loh theih mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian gawmte pen hong lemlem, hong lemlem hi. Tua ahih manin tuni-in ah i sanggamte zong Pasian in gawm in ah, Pasian in ah amaute theihpih in ah, tuni a kiciamnaute Pasian mai kiciamna ahih manin ah, tuni-in kuamah in khen kei ta hen, Lai Siangtho a cih mah bangin ah, hih nupa thakte hi ta leh kuakua nupa Pasian mai-a kiciamte nupa kalah thusia a bawl i hih loh ding thupi sa ing tuni-in ah. Kamtam luat khawng, hoih kisak luat, thuthei kisak luat khawng kisam khol lo e. Thuthei khempeuh gen daidai kawikawi cih khawng, mi innkuan mi nupa khawng sai daidai cih khawng kisam lo hi ei tuni-in ah. A hang bang hiam cih leh amaute Pasian gawm uh hi uh ve. Tua ahih manin tua nupate Pasian gawm ahih manin ah khen theih nading tavuan nei lo hang a, amaute nupa in ah hoih hi hoih lo hi cih a tel theih nadingin ah Pasian zong khawm ding uh a, tua Pasian in ah amaute tonpih in ah makaih ding ahih manin ah tuni-in ah amaute Pasian gawmsa ahih manin Pasian in makaih tawntung ding deihsakna lianpi tak i nei hi. I genkhiat thute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua zawh ciangin ah thupha piakna kong nei ding a, thupha piakna zawh ciangin ah kei kong pusuak masa ding a, tua zawh ciangin ah mopipa le monu le a tecite in hong zui-in mipite in ah a nungah i zui ding uh ahi hi. le Tapa le Kha Siangtho pangkim hih thei in, tuni-a hih lai nupa tuak thakte le a teci dinga hong pai mite khempeuh tungah ama Kha Siangtho ompihna deihhuai takte tu le a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Itna, itna lamdang a bei ngei lo itna, lia le tang an bang ki-itna hi. Itna in dawh zo a, itna in ngak zo a, itna vangtui bang kikawmna hi. Et in na lawm ngei e, lia le tang kikawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Tungsian mangsim thusa, lia le tang kigawmte, na sak mel uh ka muh ciangin, tungciang vangkhua nuam a, Khrist tawh tui bang gawm ding, mel hon musak hai bang hong ngaklahsa. Et in na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Topa na min sial a, lia le tang kigawmte, nangmah min thupina hi hen la, innkuan sung khanna ding, saptuam sung khanna ding, nangman amaute vualzawl in aw. Et in na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Et in na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Pathian gawmsa mihing in khen kei hen.